latentsed riided selles, et olles ta näha. Aleri valits. See, kes meil võtsi, on kõik ka. Väga ilusad riided. Meil oli siuke BMW. Ja kes seal tagant on? Tõttes taamide juksid eestlased. Saad minu omikadest. Millal tõst linn sõi? Või 39 või ei. On nüüd ikka kool. Mis sealt veel tuleb? Vallad? Asjavoor! Ei,
tulnud on ju ka nüüd. Sa vaata kus, alles olid Raplamaal ja nüüd. Türivalda. Türivalda oli. See oli suus. Vaata, kui tõik. Muidugi tuleb see olevan, et tõikis võib küll. Ma oli siin olemas ja ilmine vahel. Sama. Vabari vabrikud ei olnud, mis on kõige tähtsam. Tule tõrje on kõige lõpus. Siin on talun. Patsile talun. Aga kuradi metsa või auto ka. Uhke traktor on külma. Mul on ikka tunne, kus seal tuletõrjel ei ole mitte päris, et ära taga. Mis näid kuunad kelle? Mida siis mööda läheb? Ei ole. Veab mingi traktorit. Hoiad su masin, jah? Treiler on küll. Siin mulle meeldu, et pikad treilerid. Et siin oleks minu lapsel praegu tegelikult. Jah. Ma võiks ütlesin. Ja suured. Et see on nii suur. See on ikka tiiga, et pikad mida nii pikad treilerid. Rohka, rohka. Mingi vana asi on sinna peale visatud. Üle jooksid kõik.